1 Korintus bab 13. Maskè kaulâ bisa acaca ngangghuy acem-macem bhâsana manossa, la'-mala' ngangghuy bhâsana malaèkat sakalè, tapè mon kaulâ ta' tarèsna ka orèng laèn, caca kaulâ ghânèka namong padâ sareng monyè sè kajâ, tapè tadâ' artèna. Maskè kaulâ pènter aberta'aghi kabhâr dhâri Allah, bân ngartè sadhâjâna parkara sè lem-dhâlem, bân onèng ka ponapa'a saos, sarta cè' parcajâna ka Allah kantos bisa ngallè ghunong, nangèng mon kaulâ ta' tarèsna ka rèng-orèng laènna, kaulâ tadâ' artèna. Maskè sadhâjâna dhi'-andhi' kaulâ bi' kaulâ èkasendhekka ka orèng mèskèn, bân kaulâ massra'aghi bhâdhân kaulâ kaangghuy èobbhâr, nangèng kaulâ ta' tarèsna ka rèng-orèng laèn, ghânèka sadhâjâ tadâ' ghunana sakalè. Orèng sè tarèsna ka rèng-orèng laènna, sabbhâr bân beccè' atè. Orèng ghânèka ta' tamburuwân parana, ta' dhujân asebbhâl, ta' sombong, ta' angko, ta' kasar, ta' maksa orèng laèn norodhi karebbhâ abâ'èpon, jhughân ta' ceppet peggel, bân ta' aghândhu' sakè' atè. Orèng sè tarèsna ka orèng laèn ta' lebur ka kajahadhân, sè èkaleburi namong kabecce'an. Orèng ghânèka kowat ngadhebbhi ponapa saos, bân parcajâ ka bhârâng sè palèng saè è dhâlem saneyap orèng. È dhâlem kabâdâ'ân ponapa saos, orèng sè tarèsna ka orèng laèn ta' onèng kaèlangan pangarebbhânna bân sabbhâr anantè ponapa saos. Ta' kèra onèng bâdâ sa'at orèng ta' parlo salèng tarèsna. Samangkèn panèka bâdâ orèng sè pènter notorraghi bhertah dhâri Allah, nangèng dhâggi' orèng ghânèka bhâkal ambuwâ notorraghi bhertah ghânèka. Samangkèn bâdâ sè pènter acaca ngangghuy acem-macem bhâsa sè ajib, nangèng dhâggi' orèng ghânèka bhâkal ambuwâ acaca ngangghuy acem-macem bhâsa ghânèka. Samangkèn bâdâ orèng onèng acem-macem parkara, nangèng dhâggi' sè èkaonèngè rèng-orèng ghânèka bhâkal èkalopa'ana. Sabâb pangataowanna sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ, sarta kasangghubbhân manapa' bhertah dhâri Allah ghi' korang samporna. Bhâkal dhâpa'a bâktona Allah manyamporna sadhâjâna, bân sè ta' samporna ghânèka bhâkal èlanga. È bâkto kaulâ ghi' kana', kaulâ acaca kadhi na'-kana', kaulâ ghâdhuwân parasa'an akadhi na'-kana' sareng apèkkèr akadhi na'-kana'. Samangkèn kaulâ ampon dibâsa, tèngka ghuli kaulâ sè ghi' kana'na bi' kaulâ ampon èbuwâng. Sè ètengalè sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ samangkèn panèka akadhi jâng-bâjângan sè orem è kaca. Nangèng dhâggi' sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ bhâkal nèngalana sè saongghuna bân sajârna'na. Samangkèn kaulâ ghi' ta' onèng sadhâjâna. Nangèng dhâggi' kaulâ bhâkal onènga ponapa'a saos akadhi Allah sè ngaghâli sadhâjâna parkara kaulâ. Dhâddhi, kaangghuy samangkèn panèka bâdâ tello' parkara sè kodhu teptep èlakonè sampèyan sareng kaulâ sadhâjâ: parcajâ, ngarep, sareng tarèsna. Sè palèng penting dhâri sè tatello' ghânèka èngghi panèka tarèsna ka rèng-orèng laèn.